Wahala ʒini kɔŋ ŋun diri li, dini n-nyɛ wahala tambiɛɣu maa. Ti yɛla ŋɔ di nyɛla yɛli jɛhi, amaa ka di lee gɔna ti chirigi taba. Nandahima n-lee zooi din ni pam. Di daa niŋmi ka liɣirilan mini o paɣa dɔɣi bi yino, ka wali n-dɔɣim je, ka bɛ daa yu bia ŋɔ paai tariga. Amaa bia ŋɔ nini daa lee bi dola tiŋa, balee o ti yɛri paɣa zalibu yɛtɔɣa. Lala ŋɔ daa muɣisi liɣirilan ŋɔ mini o paɣa pam, ka bɛ walim o je paɣa bɔbu zuɣu n-wali nti je. Lala ŋɔ ni ka ti be, ka faralan so gba daa mali o bipuɣimbila, ka o bia maa chani shikuru viɛnyɛla. Liɣiri daa kani yuuni bia maa zuɣu, ka nandan so yi o zuɣu n-niŋdi alaala yuuni o shikuru maa zuɣu. Amaa liɣiri ni ŋɔ bia ŋɔ daa ti gomi chirigi bipuɣimbila ŋɔ hal ti zaŋ o ti pua, ka yɛla mili. Yɛla maa daa chaŋya pam. A mi wula ka nandan so ŋun yuuni o shikuru ŋɔ zuɣu yɛn niŋ? Chɛ ka ti zaa ʒini yuli sinii ŋɔ wahala tambiɛɣu. Wula m-mi ni ti yɛra ni saha maa di chanim maa zuŋɔ ajua biɛɣuni Maimunatu Dalimaansa Faruk wula? Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma maa, ka pirigu m-bɔŋɔ ka a yɛri li, ka di buyini mi m-bɔŋɔ ka a yɛri li, ka bɔzuɣu ka a ku tooi zaŋ bia maa ʒili? O malila wa. Yɛlimaŋli m-bala. Ka mi shɛba m-beni, dama ya ka m mi na m-birita. Isiri kpe ŋmaligi yi. Nam bɔɣu bi lari ka bo lara. Di yɛn pirimiya la sinii ŋɔ pi kɔna dundɔŋ ni. Naawuni yi zaŋ ti nya viya paai 27 September, 30 Ghana cedis ko ka a daa yɛn yo ka kpe, ka di gaan kpɛrikpɛritiba kaman Sharifatu Yisa, Afashaani Minista, Salman, Aisha, Wumpini ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Wahala tambiɛɣu. A ni nya di tiɣi ti maa Dakuli Chiri Production ni Sharifatu Yisa shitɔɣu din be koliba yili luɣili zuɣu la. Hali a yi ti bɔri li gba, a ni nya li pen drive ni da. Kamina 27 September dali, kpe kɔna dundɔŋ ni nti ʒini ka ti yuli wahala tambiɛɣu. Nandahima be sinii ŋɔ ni pam. Baba make up maa varisila bia maa o a ni ti ku yimsi ka chɛli o viɛli ka ti o ku bi viɛla naɣ zo make up ni kpɛŋ ŋɔ ka yi ka kpɛŋ ŋɔ ka yi ni ti yi bia maa Pastor, o da ʒila duu.